dalam bahasa Inggris disebut coral vine atau yang bernama Latin Antigona nuptobus adalah tanaman yang tumbuh sangat cepat dari keluarga Polygonaceae. Tanaman ini menghasilkan kelompok bunga yang rimbun dengan bunganya yang berwarna merah muda dan sering dibudidayakan sebagai tanaman hias di daerah tropis maupun subtropis. Air mata pengantin atau coral vine diperkenalkan ke Florida sebagai tanaman hias pada sekitar tahun 1924 dan sering ditanam sebagai tanaman landscape di wilayah Tenggara dan Teluk Amerika Serikat. Tanaman ini digunakan sebagai tanaman hias karena kebiasaannya untuk menutupi pagar atau memanjat ralis. Selain itu, tanaman ini juga mentolerir tanah yang buruk dengan berbagai kondisi cahaya, menjadikannya sebagai spesies yang sangat invasif. Ini merupakan tanaman yang paling disukai lebah atau serangga lainnya. Karena tanaman ini mendukung populasi serangga setiap kali mekar. Oleh karena itu, tanaman ini sebaiknya dijauhkan dari ruang tamu apabila ingin menanam. Tanaman air mata pengantin merupakan tanaman yang sangat mudah dibudidayakan karena tanaman ini mudah hidup sekalipun di daerah yang kering dan gersang dan daerah terganggu lainnya seperti misalnya hutan pantai, tebing pantai, hutan dataran rendah yang kering dan lembap di kawasan tropis dan subtropis.